A beth am her. Roedd gan bob cystadleuedd 48 awr i greu ffilm fer gyda chymorth 3 dosbarth meistr a 2 cwestiwn ac ateb. Ac wrth gwrs, fe ychwanegwn ni twist bach a'r twist hwnnw oedd y genre thriller. Unwaith eto, roedd y gystadleuaeth yn un intense ac rydym yma heno i ddarganfod pwy yw enillydd cystadleuaeth her ffilm fer 3 ac yn derbyn y wobr o 1,000 o bunnoedd. Felly dyma croesawu ein beirned anhygoel. Eilir. Haia. Gwenllian. Helo. Gwyneth. Haia. Croeso i chi gyd. Odych chi'n edrych mlaen i feirniadu'r cystadleuaeth yma gyda'ch gilydd? Ie, edrych ymlaen, jyst gael trafod nhw, really. Ti'n gweld nhw ben dy hun, mae'n dda, jyst kind of trafod nhw efo bobl eraill i weld beth maen nhw'n feddwl. Gwenllian, ti wedi bod yn beirned o'r blaen ar y gystadleuaeth yma. Sut oedd e'n cymharu da blwyddyn diwetha? Wel, fi'n cael, er bod falle llai o gystadleuwyr blwyddyn yma, mae'r safon jyst yn codi bob tro. O'n i'n meddwl bod yna ystod eang o ffilmiau, a o'n nhw gyd mwy neu lai wedi bwrw'r brief o genre thriller, felly lot i drafod fi'n credu. Oedden nhw wedi codi arswyd arnoch chi? Ie, oedd yna gwpl o'n nhw efo bach o intrig, o ti ddim cweit yn siŵr lle oedd yn mynd i fynd. Ie. Dwi'n meddwl efo thriller, ti eisiau cael ei gymryd ar rhyw fath o roller coaster, ddim cweit yn siŵr sut mae'n mynd i orffen a beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. A fi'n cael ei, oedd rhan fwy o'n nhw wedi gwneud rhyw fath o twist yn erbyn y diwedd. O'n i'n meddwl bod yna cwpl hefyd, oedd bach o psychological thrillers, fe ti fel, wel beth sy'n digwydd yn pen rhywun, so oedd yn diddorol hefyd gweld gyd o'r yna gyd. Ond hefyd o be o'n i wedi ffeindio'n ddiddorol oedd defnydd nhw o cerddoriaeth a goleadau pethau. Ie. Mae hwnna'n Mae'r ffordd weithiau, fel mae hefyd, tawelwch yn codi cymaint arswyd arno ti, neu jyst fel, mae weithiau yna ambell un defnyddio prin iawn o sain, a effaith oedd hwnna'n cael. A wedyn mae pobl eraill ti'n defnyddio fel full-on orchestra, a oedd hwnna'n... Ie, oedd un o'n nhw fel Hitchcock score. Ie. O'n i'n cysuno, oedd na real, mae'n gallu bod yn un o'n fwy impactful os oes na ddim sain o gwbl. Ie. A wedyn oedd na un ffilm lle oedd dim cerddoriaeth, heblaw felly reit ar y diwedd, ond wedi defnyddio'r sound effects fel y sgôn. O'n i'n trio gweithio mas, o beth oedd yna, fe cerddoriaeth oedd e neu just sound effects? Ie, mae'n beryg wastad yn y demtasiwn i gael fel yr copyright free music, a ti'n oh my god, dwi'n gallu cael yr amazing, kind of fel ti'n dweud, y Hitchcock music mae fewn iddo fo, a plastro fo fewn, ond dwi'n meddwl y rei fwyaf llwyddiannus oedd yn really kind of gynnil efo fo, ac yn defnyddio chydig bach, a ti'n gwybod bod nhw wedi creu eu hunain, efo fath ar muted trumpets, neu ar un pen o bass drum, ti'n reol, a mae hwnna'n gweithio lot mwy effeithiol na defnyddio fel sgôr mawr. Mae jyst ffordd mae delweddau yn pethau'n cael ei aladrodd yn gallu creu stori ac yn gallu codi rhyw fath o fel ansicrwydd. Ac yn ymwedig pan ti'n meddwl am fatha 4 awr ar 48 awr i greu y ffilms ma, mae hynny'n cynnwys fatha sgwennu stori, falle bod nhw wedi storyboardio fo, cos mae thriller hefyd yn rhywbeth ti angen planio, yn ytrach na fath bod yn fwy spontaneous neu gallu improvisio. A ti'n meddwl sut maen nhw wedi gofio creu heina, maen nhw wedi gorfod cynllunio nhw gyd cyn mynd allan i ffilmio ar y dysadwn. Diolch yn fawr iawn, Beirned. Felly oedd y ffilmiau yma yn fyw ar wefan herffilmfer.cymru ar diwedd y gystadleuaeth, ond os chi heb cael cyfle i wylio nhw, ewch nawr i gael cipolwg cyn i ddechrau beirniadu. Mae fe'n rili anodd i greu ffilm fer o fewn 48 awr. Felly llongyfarchiadau mawr i bawb oedd wedi llwyddo wneud e a cael e mewn erbyn y llinell derfyn. Mae fe'n camp anhygoel. Felly Beirned, hoffech chi gwylio rhai o'r ffilmiau nawr? Can I just teimlad y fanyltig? Wrth gwrs i'r dyn mae'n noswaith bron, ond a yw'r fenyw wedi dewis ei hawl.
Wel, dyna casgliad mawr o ffilmiau fyna. Well ni ddechrau trafod p'un oedd eich ffefrynnau. Oedd unrhyw beth yn sefyll mas i chi'n benodol? Wrth wylio'r kind of clips rwan, o ti'n gweld faint o genres gwahanol oedd yn cael ei benthyg, bod o'n kind of dan thriller, bod gen ti kind of sawl ffordd. Ac yna un ffilm yn Newyllwch y Nos, a mae'n cochwyn off rhyw fatha cymysgu fatha rhyw Blair Witch kind of found footage hefo fatha ffilm kind of crime thriller. Ac a mae e gyd i fatha bod wedi cael ei diseithi i'w hun, mae fatha bod yr actores di seithio ei hun, ac yn meddwl bod hwnna'n rhyw fel ffordd diddorol i wneud thriller, ty ddiol. Oedd o'n asgoffa fi hefyd ar rhyw ffilmiau Dario Argento, sy'n kind of fatha rhyw murder mystery stroke slasher films, ac oedd hwnna'n eitha diddorol hefyd. So yeah, sydd o'n benthyg yn genres. Ie, a beth o'n i'n eitha loco, oedd un o'r ffilmiau dial, o'n i wedi gweld jyst wrth y bobl oedd yn perfformio, bod nhw wedi creu cwbl o ffilmiau yn yr heriau diwetha. Ond beth oedd yn neis i weld, oedd bod nhw wedi codi safonau y ffilmiau sydd yn beth da, achos fi'n meddwl, dyn ni gyd yn dysgu, bostod yn dysgu, ac yn amlwg o'n nhw wedi wneud hynny. Ie, rhaid i camol nhw hefyd, herwydd nhw'n rhoi twist da ar y diwedd, yn amlwg efo'r genre yma. Mae'n digwydd yn aml, mae dynes sydd the victim of rhyw fath o violence, a'n dial nath nhw really rhoi twist diddorol ar y diwedd yna, a wneud iddi fel bod menyw oedd yn ymladd nôl, a hi... Dyna be o'n i'n meddwl. Na, menyw arall. Ie, menyw arall yn cael ei mewn peryg. A ni mor arfer, am peth yw, mae'r pethau yna'n digwydd yn y newyddion ar hyn o bryd, ond dyn ni moyn cael ei'n adlewyrchu mewn ffordd wahanol dyddiau yma. So, oedd e'n neis i weld bod dial wedi adlewyrchu fersiwn arall o ffordd mae menywod yn gallu byw yn y byd yma. Os ydyn nhw'n gyda hoff twist? Ond yna un ffilm, o'n i'n kind of licio y twist bod yna ddim twist yna fo. So o'n i'n kind of meddwl, yr helfa, dwi'n meddwl oedd y boi hefo'r masg, fatha masg kind of Covid, a oedd wedi pigo fyny'r ffôn, ac yn i'n meddwl bod o'n mynd i ddod yn ati hi a dweud, dwi eisiau dychwalu'r ffôn i ti. Ond actually, ddim dyna beth nath ddigwydd. So, oedd o'n anisgwyl, o'n i'n disgwyl o beth gwahanol. O'n i'n meddwl, o'n i fel, ffordd oedd e cael mewn i'r tŷ. O'n i fel, dyna'r twist i fi yn yna. O'n i fel, ffordd mae wedi cael mewn i'r tŷ. Ond fel dyna beth o'n i'n gweud oedd y twist. Falle boyfriend i edho, ond bod hi'n gwybod cys oedd o'r masg. Dwi'n gwybod. Ie, mae'n digwydd. Oedd lot yn wedi gadael lot o gwestiynau ar y diwedd o'n i'n ffeindio hefyd. Oedd fel, fi eisiau gwybod beth sydd wedi digwydd. Oedd un o'r reina'n amlwg i chi oedd fel, chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf? Fi'n credu, jyst yn sôn am y rhedwr. Trwy i gyd o'n i'n meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl i hi fynd nôl mewn i'r tŷ a pethau. A mae rai fi wedi oedd gwerthoedd cynhyrchu y ffilm yna yn gret, gyda lot ohonyn nhw. Sa'n gwybod sut nath nhw'n gwneud e mewn 2 ddiwrnod. O'n i'n kind of really intrigued efo hwnnw, ac o'n i'n gobeithio bod o'n mynd i fod am rhywbeth fatha, bod y hogan ddim yn teimlo'n saff, pam bod i ddim yn teimlo'n saff, pwy di'r person, ac o'n i'n gobeithio fysa bod hwnna wedi gallu gael ei ddatblygu, a dwi'n meddwl fysa fo wedi gallu, os fo wedi cael fwy amser iddo fo, ond e fatha bwy o potential yn hwnnw. So, ond o'n e gochwyn, a fel ti'n dweud hefyd, o'n cinematography really brilliant ar Aberystwyth, ar prom a bethau felly. Shout out, massive. Oedd o'n really good yn dweud. Na i just gweld y prom unwaith eto. Fach o favouritism yn digwydd. Na, beth. Mae rhaid ni ddechrau narfo lawr, basically, pwy ni eisiau i fod yn y brif 3, a fi methu aros i glywed beth yw'ch prif 3 chi. Pwy hoffem yn gyntaf? I think. Fi'n meddwl, oedd e'n anodd dewis, achos oedd gyda nhw gyd rhywbeth amdanyn nhw, ond dwi'n credu y 3 yma oedd yn cwmpasu pob dim. Y stori, y sgript, y ffordd wedi cael ei seithi, y brief, a hefyd, just, fel nhw'n dweud, rhyw fath o snapshot o ffilm. A fi'n meddwl gyda yn y twyni, o'n i'n lwco hwnna, oedd yn very François Truffaut, very new wave, wedi fod yn hollol pretentious, ond o'n i yn lwco hynna. A ffilm arall Di a Gwyn, o'n i'n eitha lwcodd eto. A wedyn y trydydd un oedd Barod neu Beidio. Fi'n meddwl rhain oedd yn tair ffefryn ni.
Dwi ddim yn copio ti, ond dwi'n mynd i dweud snap. Ie, Dwi'n meddwl ie. dyna be y Dwi'n tair mynd i ffilm. weid snap fyd, mae rai fi. So, O, dych guys. chi gyd wedi penderfynu ar un tri? Dyna tri, pam wedys ti na, o'n i fel, oh, that's it. A ys gyda mynd rhywbeth Da ni ddim dorol i wedi weid trafod am y ffilmiau yma fe'n gilydd o blaen, so da ni ddim wedi fatha jyst kind of dwi'n syniadau'n gilydd a pwy Wel, ti mae ennill. hwnna'n wych bod chi gyd, mae hwnna'n helpu gyda'r penderfyniad yn Ie. diwe. A odd bod 2 ffilm Di a Gwyn, Ti'n meddwl bod ni'n just yn kind of rei arty-farty, bod ni'n mynd am rei kind of di a gwyn. Ie. French. Beth sy'n mynd i fod yn anodd fi credu yw penderfynu allan o'r dair yna pa un o'r gorau, achos maen nhw gyd efo rhywbeth special iawn. Felly blwyddyn yma, am y tro cynta erioed, o'n i wedi gofyn i'r gynulleidfa rhoi bar nhw ar pwy o'n nhw'n meddwl dylse ennill y gystadleuaeth. Felly dewch i ni weld y canlyniadau nawr. Dial sydd wedi cael rhan fwyaf o'r pleidleisiau, barod neu beidio'n ail, ac eto yn trydydd. Oeddech chi'n disgwyl hwnna, Beirniad? Na, o'n i ddim. Shocked. O'n i ddim yn disgwyl hynny'n gwbl. Ond mae'r fod poblogaidd yn beth odd yn dydi, ti di ol. A dwi'n gwybod bod yna lot wedi bod allan yn canfasio am ei ffilmiau ar wefan. Ond oedd dial efo dyna Tarantino vibe fi, chi dychmygu fel bod mae pobl yn licio hynny a hynny oedd mwy o scripted, falle mae pobl yn eitha pethau mwy traddodiadol yn hytrach na falle pobl fel fi. Mae yna hefyd gleddydd yn dial. Os. Ie. A mae bobl yn gallu gael rhyw fetish am fatha swords a Dungeons and Dragons. Falle bod hwnna wedi cynyddu'n Oedd effeithiol. yn neis i rywun fyna, dod e? Just y clefydd na, the usage. Oedd yn impressive yn dweud. Ac yna rhyw stuffed kind of aderyn hefyd yn dweud, yna rhyw A taxidermy. bottle, a fel can of Carlsberg, fi'n meddwl. Oh, really? Ie, Oh. ie. Nes i fwynhau, fi'n credu, os ni'n rhoi unrhyw nodiadau sy'n ni'n dweud bod yn bwysig o ran actio i ymgorffori'r naws. Herwydd ar y degau, o'n i'n teimlo fel, bod o'n i'n gallu gweld bod nhw'n mwynhau wneud e, o'n i ddim yn teimlo'r ffaith bod nhw'n ofn neu bod yna rhyw fath o stakes ac oedd angen, so ni'n gweud, os o'n i'n mynd mewn fel acting coach o ryw fath, so ni'n gweud fel up the stakes, make it mwy, fel bod yn fwy, fel bod yr gynulleidfa bach mwy ofn. So ni'n gweud. Hwna'n cyngor really dda, Gwyneth fi'n credu. Felly, beth am ni drafod barod neu beidio? Gyda barod neu beidio, o'n i'n meddwl bod yr trosais yn gret, oedd y sgript yn gret, really cryf, perfformiad really cynnil. Wel, nawn ni ofyn i'r expert wedyn, ond oedd na rhywbeth really diddorol amdano fe, gyda'r delweddau hyfryd trwy'r ffilm i gyd. Cyna splashes o horror, cos oedd y gwaed ar y radiator bydde. Ond gyda'r diwedd, ond yr fath o twist neis yn y diwedd really anarferol. Felly, ewch i wylio. Y ffaith o'ch chi'n gweld rhywun chwaith. Ie, wel, y Holl beth rhan yn o'r mewn actio, diddorol. o'n i'n meddwl bod yn amlwg mae llais Garwn Rhys yn anhygoel a mae fe'n rhoi perfformiad gwych. Ond nes i rili fwynhau ar ffaith o ti ddim yn gweld yr actorion. A taw dychymyg ti wedyn sydd yn neud y gwaith. Mae'n mynd i ti daileu wahanol, yn dydi? Ie. Mae gen i ti fatha fel delweddau o'r blaidd ar wyn bach sy'n dod drwodd yn y llais, sy'n creu rhyw fel post-apocalypse kind of idea i ti, a wedyn mae gen ti'r manylion bach yn y tŷ, hyd yn oed y gitar, y pethau di disgyn, y gader di disgyn. Ie, oedd naturoledd iawn yn y ffordd gath ei seithi, ond hefyd yn y sain, oedd fi'n credu yna fath o rhyw gitar yn y soundtrack, a ti jyst yn clywed Fel pingo'r Fel gitar. sydd yn mynd lawr y string. Ie, oedd yn gweithio'n wych. Eto, oedd un arall nethoch chi benderfynu arno. Dwi'n meddwl bod ti angen psychoanalyst i ddadnysoddi eto. Mae'n kind of fatha fel rhyw Freudian syniad o the double, yn dydi, tydiol. Fatha pam bod y mor unnerving, mae gen ti ddyn yn neud brecwast, eitha neis, croissant, mefus, torri nhw fyny, tydiol, sy'n byd yn scary mae hynny, ond mae'r holl deimlad y peth yn eitha unnerving. A wedyn mewn ffordd, mae'n chwarae efo'r themes o'r double, tydiol, os ydy o'n caethiwo rhan o'i hun yn y selar, I don't know, neu ydy o just yn advert am S&M, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd. Ond rhywbeth am yr holl Groundhog Day ond fe hefyd, ond very sinister Groundhog Day yn amlwg. O'ch chi'n disgwyl i hwnna ddigwydd ar y diwedd fel
dim i spoiler eto. Dim, allan o gyd yn nhw, hwnna nath dal sylw fi'n hollol. O ran, fel nes i, i popeth arall ti'n mynd, ydw i'n hoffi beth dwi'n teimlo amdano hwnna, mae'n ddiddorol. Ond efo eto, o'n i'n hollol dawel tra bod ni'n gwylio fe, cos o'n i just fel, what is happening? Ac o'n i yn meddwl, bod y twist gorau, o'n i'n teimlo'n bersonol, nes i really fwynhau e. Ti'n gweud mae hwnna yw dy ffefryn di? Na, ie. Na, o falle, ie, i fi, so ni yn gweud eto oedd ffefryn fi. So cyn i chi benderfynu ar yr enillydd, mae gyda ni un ffilm arall i siarad amdano sef Yn y Twyni. Mae gen ti delwedd rili da yn y ffilm yna o gael gwared o lludw a yn y twyni. So mae'n le da i fatha guddiau tystiolaeth, yn dydi? Ond mae'n thema eitha symbolic o mae'r dyn yma yn trio cadw y gorffennol i ffwrdd, trio cuddiad y gorffennol. So mae'n lot o symbolisms bach effeithiol da ni'n teimlo yn y twyni. Maen nhw wedi really meddwl am y delweddau ag y mwd. Ie, lot o influence o'r cinema Ffrenig yr 50au oedd yn lyflu, a oedd wedi cael ei seithio'n ffantastig, lleoliadau gret a rili loc o'r perfformiadau, a oedd yn eto'n neud i ti feddwl, ar ddiwedd yr... Be fi newydd wylio? Sydd yn beth da. Ie, so ni'n cytuno, fel, o'n i'n meddwl, hwnna i fi oedd yn psychological thriller, oherwydd o'n i'n cadw mewn i ofyn i fi hun be mae fe'n meddwl, a mae rai fi wedi, o'n i'n meddwl perfformiad fe yn dda iawn, oedd e fel yn really subtle o ran actio, ac o'n i'n fel, nes i really fwynhau perfformiadau. Ond eto, mae fel o'n i'n dweud, mae ffilm yn hollol subjectif, a dyna pam pobl gallu mwynhau ar gwahanol lefelau, a does dim un person yn iawn, yna beth sy'n gret am her ffilm fer, so ti'n cael yr holl bobl yma yn cysadlu, a maen nhw gyd yn heiddi ennill, achos y ffaith bod nhw wedi gallu creu y ffilmau ffantastig yma dros 2 ddiwrnod, fi'n really hapus, achos mae'n meddwl bod yna bobl allan yna sy'n mynd i fod yn y diwydiant sydd yn really ffynnu yng Nghymru. Tod lot fawr o beth yn digwydd ar hyn o bryd. So os mae yna dalent fel yna o flaen a tu ôl y camera, wel, dwi'n hapus. Felly, mae'n bleser i mi ofyn i chi, Eilir, pwy yw enillydd her ffilm fer 3? Dwi'n gyrraedd ei gyntaf. Mae o rhwng 2 ffilm, ond yr un dwi dal yn meddwl am a dal yn trio ffigur allan o fo ydy Eto, so dwi'n meddwl hwnna ydy'r un fwyaf effeithiol i fi. Gwen Llian. Fi'n credu mai Eto oedd y ffefrydd. Ie, pam weles i'r ffilmau gyd, tro cynta, o'n i'n meddwl taw barod neu beidio, o'n i'n mynd i mynd am. Ond, ers ni, mae rai fi weid, beth sydd wedi aros efo fi yw Eto. Mae fe credu dyna beth yw un fellydd. Felly dyna ni. Mae pawb yn gytun mae Eto yw enillydd her ffilm fer 3. Felly llongyfchiadau mawr i Trac 42. A diolch yn fawr iawn i'r holl dîmau oedd yn rhan o'r her chi wedi cwblhau rhywbeth wir anhygol. Diolch i'r beirniad unwaith yn ragor. Mae wedi bod yn bleser gweithio gyda chi unwaith eto. A diolch i bawb gatref am gwylio a pleidleisio. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y ffilmiau gymaint a mi nes i, a gadewch i ni wybod eich barn chi. Tan y tro nesaf, byddwch yn greadigol.